Kola aven keren teilen, si ma numa panj-šov vorbi te phenav. Kola aven keren teilen, nai video kai si tspimos, nai video akushimasko. Kola aven, si ma numa panj-šov vorbi te phenav. Kola aven, mangav tume, shai beshen opral, vi le jene kai si pala kako live, pala firango, shai aven opral, na daran, nai akushimos, nai vorbi so chi trubun. Kola aven, numa si man dui trin vorbi te phenav. Karing ko Kajik, ai leski romni e Nyanya, karing leski romni e Nyanya si man dui trin vorbi te phenav, ali kola aven keren teilen. Kola aven keren teilen o video. Kola aven keren teilen te sar dikhas, o Kajik chi ashel peske djelensa. Kola aven o video, ai la man akanash katar muro live. Sar kai phendem, nai video akushimasko, nai video tspimasko. Kola aven, phenav tumenge, avela tumenge sea interesant. Kola aven, numa si man efta vorbi, chi inkrav kako live kadea but, tako da kola aven keren teilen. Aven le Rom bahtale andai Anglia. Mangav mange irtimos ke chi biriv te dikhav sa le komentare, ke nai man lasho internet kada, tako da kola aven mai xantsi. Zhukras kakala 2-3 minutsi. Te aven bahtale sa le manush kai avilen po live. Kola aven, te aven 3400 betrachta. 147 si ame akana, mai trubul ame xantsi. Kola aven. Aven bahtale le Rom anda Paris. Kola aven keren teilen. Si ma dui trin vorbi te phenav. Karing ko Kajik, leski romni e Nyanya, chi janav leski romni, leski shei si. Ai karing lesko nepoto o Aladin. Kola aven, sar kai phendem, kola aven mai kdata te mai holavela sako jekh po kdata. Si 500 jene opral. Phenav tumenge sea interesant, sar kai phendem mai anglal, nai video akushimasko, tsipimasko, tako da beshen opral, na hulen tele pa live. Te aven bahtale sa le jene kai avilen opral. Mai zhukras mai xantsi. Kola aven keren teilen, traden andel grupen, traden ka tumare Freunde, traden ka tumare jene te dikhen andel ka tumare Freunde, andel Nachrichten, andel Messenger. Nai tsno divano, baro divano si. Kola aven, o video si man karing ko Kajik, ai leski romni, karing leski romni, karing lesko nepoto. Kola aven o video, beshen opral. Ja, mein Vater hatte gestern 2000 Betrachter. Kola aven mai kdata, mangav tume, ke si man baro info te phenav. Ganz baro info, kola aven, ai la ma te phenav katar muro divano, la ma te phenav o live kai. No egal, phenav. 270 Betrachter, sowieso kado video ashel andre. Ja. Me phenav te aven bahtale sa le jene kai avilen opral. Te avel bahtalo o kako Lalo anda Italia, o prallo, te aves bahtalo, kako Lalo, sintsol o Del, beš opral, ke si man dui trin vorbi te phenav, karing kako Rom. o Kajik. Anda kodo me phenav te aven bahtale sa le betrahta, sa le manuš kaj avilen akana po live. Naj musaj te ramon komentare, ke lem le komentare te na dikhav, na ramon komentare, na ramon vorbi so či trubul. Okej, la ma katar muro live. Me phenav maj data te aven bahtale sa le betrahta, 28 vaš betrahta, te suntsol tumen o Del. Sar kaj dikhlen, arači gela live, vi amendar, vi katar le Rom, vi amendar, vi katar le Rom. Arači sas muro dad po live, phenda pesko divano, sas 2000 žene opral po live. Plus maj le žene kaj si pala firango, kaj či čiden opral, kaj daran te kam dičol lengo anav, sas maj but žene opral sar 2000. Kako live žal karen ko Kajik aj leski romni e Ňaňa. Či džanav leski romni, leski šej. Či džanav so avel leske, ale me gindiv vi leski romni, vi leski šej si kodo. O Kajik si o Rom kaj thode les amende, duj trin Romore, aj kaj thode les andal duj trin divanuri kaj si avendar, aj gindil ke vo si o Rom le Ňamcosko. Aj karen lesko ňepoto o Aladin. Pervo kamav te žav karen ko Aladin. Ašun Aladin so phenav tuke. Thos tu po live, rimos muro dades, akušes muro dades, stramis muro dades. Mangav mange irtimos, kako Lola, andal Čhanžironi kaj si muro kak, kako Lašo, kako Batula, kaj anav tumaro anav, pominiv tumaro anav ande kako live, mangav mange irtimos tumendar. Phenes pal Rom, rimos le Romen, phenes so kames, naj tuke dar kanikastar, ke tu san sar kaj phendan tuke, tu san o legende, o Aladin, o Romo baro. Ašun so phenav tuke. Tu thos tu po live, aj rimos ame. Ža maj anglal, dikh so phenav tuke, ža maj anglal aj siču, aj de duma romanes. Tu des duma aj thos pal zakonuri, pal gezecuri le romane. Ža siču aj de duma maj anglal romanes. Ke tu des duma sar ek šoferi, phenav tuke sostar. Ke tu sa čo trajo, 25 berš, 30 berš bešlan andil temnice. 20, 25 berš bešlan andil temnice. Normalno si ke či anglan te des duma romanes, ke nas kon te sičarel tu, ke sa čo trajo bešlan andil temnice. Tut akta naj tu vuži, aj me phenav tuke sostar akana bešlan 20, 30 berš andil temnice. Ke phirdan palal murš, mangav mange irtimos ke si le Rom opral. Phirdan palal murš, phrala. Aj kerdan le Vergewaltigen. Aj dinje le gaže. Kodola murš, kodola gaže dinje kal raj, kal harkumara, aj thode pe tute Anzeige, ke kerdan le Vergewaltigen, aj phandade tu le gaže, aj lan 20 vaj 25 berš, plus da tu maj mudardan maj vi gažes, ke či mukla tu o gažo te ramis tu leste anda kodo mudardan le gažes. Tu na de duma pal akti, aj na de duma pal gezecuri. Jekh džela. O kaver džela phenav tuke, ašun so phenav tuke, bre. Tu, sar kaj phendem, na hohav pe le Rom, ke le Rom akušle le romnjan, aj phende pal Rom. Tu akušlan, ke tu phenes, o Rom phenda kako aj kako, ke phirda pala aj kača aj kača. Tu na ke le Rom, tu akušlan ande kodo momento, aj tu na phen pe le Rom, ke le Rom thode pe akana, ke o Jimmy te avel bahtalo, muro vero, thoda pe tuke po live. Aj phenda tuke kodo so san, aj kodo so si o čačimos. Pervo džela, aj dujto džela, muro dad tuke či kerel live, phenav tuke sostar. Ke barval san, muro dad arači 2000 žene sas les po live. Sar kaj phenda bute manušenge. Sostar či thol pe lenge po live. Ke manuš si barval, džanes so si barval, unter Niveau san. Unter Niveau san mure dadeske, anda kodo o muro dad či thol pe tuke po live, ke či san leske varto, či hal peski vramnja pe tute, ke či san varto. Tho tu po live, sodi tu kames, či san varto. Aj trito džela, Aladin, phenav tuke, tu na an mulen ando divano, aj na phen pal mule, te konik či anda tumare mulen ando divano. Konik či anda, phrala, čire mulen ando divano, tu te anes mulen ando divano. Aj te keres tu na an soske mulen ando divano. Ašundan so phenem tuke, te konik či anda mulen ando divano. Aj tu sa maj but vorbi, naj man, te kames tho tu po live, tho tu, ker po live, stramin, akuš, uninteresant amenge. Numa phenav tuke, na an mulen, te konik či anda mulen ando divano. Aj maj jekh džela kamav te phenav tuke, Aladin. Kana thos kada bari parča če kakenge, o Kajik, o Marek. Če kak de duj šon, vaj de trin šon, thode tu rigate, mure šave te meren. Če kak thode tu rigate, me sikavav tuke o Izrael, le Ricardosko šav. me sum kasavo rom, te me thav kodo video akana shai andre, džan akana savore pe muri zajte, pe muro anav, ai me si te sikavav tuke, sar me si te thav o video andre. Aladin, sar čo kak, o Kažik, kaj thodes leske parča, sar thodea tu rigate, phenav tuke sostar, ke prabari či šib, pramujo rotko san, ai prabari či šib. Ai tu na tho mange če šaves, ai tut po live, čo šav muk te na thol pe mange po live, ke čo šav si gažo, nai rom, muk te na thol pe andel romane dželi, muk te žal te marel pe le rakhlorenca, le rakhloranca, muk te marel pe lenca, numa na te na thol pe andel romane dželi ke gažo. Ai tu Aladin, sar kaj phendem, na mai tho tu po live, na mai ker ke asan tutar sa le rom, da tu akana porcija. Vi o Jimmy muro vero te avel bahtalo. Le kako loleasko šav andal Čanđironi, da tu porcija, ke sa koda tane leske dades ando divano. Ai da tu porcija vi muro kako, o kako Lašo te avel bahtalo, mangav mange jertimos katar kakala duj rom kaj pominiv lengo anav ande kako live. Vi vo da tu akana porcija. Ai phenav tuke na mai tho tu po live, te numa samos keres, Aladin, anda tute. Ai tu sa mai but, či ha mu vremja ke sar kaj phendem unta nivo san, barvalt san, unta nivo manuš san. Dikh so phenav tuke. Ande Anglia san. Le tu mai mišto ande Anglia sama, sar phires. Kana ankles avri anda kher, dikh duvar pala tute, pala či rezeja, dikh ai kontrolin mišto, ai le tu sama. Feri jekh phenav tuke. Akana si man duj trin vorbi. Si man duj trin vorbi, karing ke ňaňa, le Kažikoski romni, vaj leski šej, vaj so si, me gindi vi le duj dželi si, vi leski šej si, ai vi leski romni, vaj vi leski šej, vaj vi leski romni si. Ňaňo, thodan tu po live. Akušes, tramis, nai dosta te akušen mure dades tu ai čo dad. Tumari familia, tumari grupa, kaj san le pandž žene. Thos tut, pervo kamav te phenav tuke, thos tu, e sas mandar, sar dav duma, mure phej anas, katar mure phej asas, ke kako ordalin čala, šun so phenav tuke, ňaňo, tu san e stara parna, ke tu 50 beršengi san. Ai konik či lea tu, phenav tuke sostar. Ke čo dad phirel pala tute, ke tut či trubul tu normalno rom, kaver rom kaj traizesa, tu trubul tu čo dad, ke čo dad si čo rom. Tu san ancurime ale če dadesa, ali anda kodo tu či ancurisajle, na šun so phenav tuke, ňaňo. Thos tu po live, rimos mure phejan, vi pa Angelika phendean, vi pa Nadja phenes, vi pa Iza phenes, vi pa mande, vi pa muro dad, nai dosta kodo. Tu tromas tut, ai nes mura da ande čo muj o bibahtalo. Šun so phenav tuke. Tu tromas tu, me ča da či andem la, me ča da či akušlem la, me ča da či rimosardem la, phenav tuke sostar, na de pala tute, vaj de pala čo dad, ke čo dad ka muro burlo. Mangav mange jertimos. Čo dad pala mure zeja lo, nai mange interesant. Ča da či andem la, ke pharo mange katar o kako lolea, ke o kako lolea si muro kak. Ai či dej si leski phej. Anda kodo me či rimosardem ča da. Ai či andem ča da. Ai ža akana či rimov ča da. Ai či rimov la. Ale šun akana so phenav tuke, anes, ai phenes pa muro dej, mares tuke muj katar muro dej, phenes so sas ka muro dej, če nasvalimos sas, phenes amenge ke ame sam nasvale pe lile, ke pharaďon le vine ande amaro lile, šun so phenav tuke. Phu! Te hal o lažav čo muj. Sa kodo te perel pe čo muj. So tu mares tuke muj katar muro dej. Ai nai tuke pharo, ai nai tuke lažav. Ne, dičol ke nai tume ambicija, ai nai tume respekto kanikastar. Tu einfach anes mura da ando divano, ai nai tuke pharo, ai nai tuke lažav. Šun so phenav tuke, tu na mai an mura da ando divano, ke phenav tuke čo dad. Čo dad si te rovel. Phenav tuke, Kažik, ašav če gunojes pa amende. Muk te na thol pe či šej, ma dikh akana so phenav tuke. Thos tu, ňaňo, po live, stara panna. Thos tu po live. Ai rimos, ai sar anes pa muro dej ai mares tuke muj, čo dad palal phenel tuke so te phenes. Sicharel tu so te phenes cho dad o Kajik, vaj cho rom o Kajik, sicharel tut so te phenes. Ašun so phenav tuke, njanjo. Phen ta tu mange tu, njanjo. Kaj tumari dej? Sostar tu san che dade Sandoker, sostar chi dej chi sicharel tu te phenes vareso. Numa sicharel tu cho dad te phenes. Tu ka cho dad san ando kher? Cho dad vo sicharel tu te phenel, phen ta tu mange, njanjo, kaj chi dej, kaj la chi dej. Me akana, me janav sostar phenav kado divano, ta kodo bešen opral, aj but džene alaren so phenav. Phen ta mange, njanjo, kaj chi dej, sostar chi dej chi sicharel tu te phenes po live, numa san korkoro che dades ando kher. Soj kate? Che dželi kadala? E kaver džela akana, kamav te phenav tuke, ašun. Cho dad sicharel tu te phenes sar te rimos. Me naj musai te rimov tu, te akušav tu. Janen le Rom ando Njamco che šudine san. Anda soske vicaven. Sar kaj phendem, či aven tume andaj vica le Čanđironi, ke le Čanđironi si vica bahtale. Vi me sim dopaš andal Čanđironi. Tume či aven andal Čanđironi. Tume san Rumunuri. Na šuden tume katar le Rom la Rumunijake, ke tume san Rumunuri. Pervo džela. O Jimmy mišto phenda tumenge. O Kajik aj o Marek atunči le Rom, kana ale maškar le Čanđironi ando Bremen vaj ande Berlina. Atunči san Rom, atunči šaj phenen tumenge, ali kana san korkoro po skamin te san Kajik, či ašas ando kher. Mangav mange ertimos, aj soves lasa ek časo angla kodo. Na phen tuke Čanđirono ke či san, aj šoha či avesa, phen tuke e vica, phen tuke e vica kaj san, kaj si tu kodo rat, aj na phen tuke vici kaj či san. Aj na phen tuke, mangav mange ertimos, na phen tuke či andal Bologoni. Aj na phen tuke či džurkono, ke ek data phendan tuke džurkono, ek data Bologono, ek data Laikoni phendan tuke, či tu či janes katar aves. Ašun so phenav tuke. Jo. Aj kača džela kamav te phenav tumenge, ašunen. Thos tu po live, njanjo, che romesa, me či phenav kodo, tu vorta phendan ande cho live, ke tu či san che dadeski šej. Me kodola aufnahmen, me si te thav le pala kako live, ma ek data sa andre. Tu či san leski šej. So kames kadalasa te phenes, ke tu san leski romni? No, naj vorba, naj musai te phenes, janas ame ke leski romni san. Ašun, thodean tu po live, avas tu 200 Betrachter, 200 žene. Savora žukrasas, šejo. Savora žukrasas, šejo, te thos tu po live. Te roves, te ankles andaj vorba vri, so gele le vorbi pa tute, kaj phirda cho dad pala tute, ali tu či kerdan kado. Akana avav kaj vorba. Ašunen, 350 žene opral. Šavale, de 5 berš, de 5-6 berš gela e vesta po Kajik aj pe leski šej e Njanja. Ke si le afera ande ek than aj phiren jek avresa ande jek kher le, jek džela. E dujto džela, si geli e vorba ke o rom o Kajik šuda peska romnja, la viča avri anda kher, te phirel lašasa mit e Njanja. Kado či phenav me, kado či vazda či jek rom, kado vazda pale leski romni, e Viča, pervo. Kado vazda pale lesko šav, jek anda leske šave, po Facebook sas, dujto. Aj o trito, kado vazda lengi bori, kaj sas lende 10, 15 berš bori, jek anda leske bora, kado vazda pe leste, aj phenda po Facebook: Te meren mure šave. Aj vi muro dad te merel, so me inke šoha či de man armaja. Kado či vazdam či me, či mure pheja, konik anda amari familija, či andal rom. Kado vazda o Kajik, le Kajikoski romni, aj le Kajikosko šav, aj leski bori vazda ke sas le bari afera ande ek than. Ašun so phenav tuke, Kajik, tu ašun mange, mišto ke tu paša chi šej san pe ek skamin. Akana momentan mangav mange ertimos, na pewno keren vareso, ale muro live žan, aj ašunen. Ašun so phenav tuke, Kajik. Akana či maj dav mi chi šej duma e stara panna ke, ašun. Gela vorba pe tute. Jo, le Giovaneski romni, lesko šav o Giovanni, leski romni vazda pe pesko sokro, pe peski šogorica kadala vorbi so sas kaj phirde ande ek than o Kajik aj leski šej. Kažik, de 5 berš žal e vorba pe tute, ai mai but Rom phende tuke, pherdzol či romni. Ke sas tu ai phirdean čašasa, či anav so de vremja, ale phirdean lasa. Es egal o Begdata, vai ek šelval, ale phirdean čašasa. Sas tu afera čašasa, ai šudean la romnja, muklean la romnja, ai lean čaša, ai traiz lasa ande jekh kher, ži adžes, ke dikhleam kaj thodea pe či šej po live, tu phenesas lake so te phenel, ai či romni nas kote, tu sičaresas la te phenes, tu sa la ai trail ando kher. Šun so phenav tuke. Ža Kažik, ai le čhik ando muj, ža kal trušula, a šun, me o Izrael, dik, na phen tu terno šavoro ai leski vorba nai, nai, mande si 400 betrachta. Šun so phenav tuke, Kažik. Ža kal trušula, ai le čhik ando muj. Ai solaha, na te phenes, te merau, ai te merau pe kado than, ai te merau pe kado than. Šun so phenav tuke, ža, le čhik trušulenge ando muj. Ai ža solaha pe či romni, pe či šej, pe če njepoc, pe če šave. Ža solaha, ke šora či sovdean, mangav mange ertimos kaj phenav, šora či sovdean čašasa. Ža solaha, Kažik, ke šora čas badan čaša žungales. Ža solaha, Kažik, ke šora či šudean čaša avri anda, ža solaha ke šora či šudean če romnja avri anda kher, ke si tu afera čašasa. Ai na te thol pe tu, na te thol pe tuke, ai te thol tu čo phral o Marek, ai o Moka, pe solah. Tu korkoro te ankles avri anda či vorba avri. Ža solaha, ai te žasa te solahas, me, thama po Facebook, me muro pheja, mangas amenge tutar ai katar či šej ertimos, ai pravo nai romeske te mai anel kado divano pa tute. Kaj phirdean čašasa. Ža solaha ke ži adžes či anklistean anda čo divano avri. Phenav tuke. Ža e solaha ke ži adžes či anklistean anda divano avri, kaj phirdean čašasa. Mi či šej, e ňaňa kaj sovdean lasa, kaj anda či šej, ai kaj anda čo šav, či romni, ai či bori pe tute kado divano po live, de 3-4 berš, vai de 5-6 berš po live, andinje pe tute kadala vorbi. Anda kodo. Ža ankli anda či vorba avri, na bister, ke konik či bisterda, na gindin ke konik či bisterda kadala vorbi pa tute, tu inke či anklistean anda či vorba avri. Ža, Kažik, ankli anda či vorba avri, ke šora či solahadean, šora či phirdean čašasa. Ža, ankli anda či vorba avri, atunči rom nai, atunči čačes šaj thos le romes, sako jekhe romeske opre, vai sako jekhe manušeske, šaj thos leske štrafo, kon mai anela čo divano kaj sas phandado pa tute, pa či šej, kaj solahadean anda či šej, kaj či phirdean lasa. Anda kodo, šavale, o divano lo puterdo, o divano pa Kažik lo puterdo, ke phirda peska šasa, či leski šej či anklisti, či tu či anklistean, ai te ža na te solaha, na te thol pe či šej akana ai te solahal, na te thol pe ke nai džindo, tu trubus te thos tu, ke pe tute gela e vorba, tu trubus te thos tu, ke tu san o murš, tu tho tu po live, ai solaha, ke či phirdean čašasa. Šun, mai jekh vorba si man karinke, ňaňa, šun so phenav tuke, ňaňo. Phenav tuke mai mišto. Na tho tu po live, ai na an muro ada, šundan so phenav tuke. Na an muro ada, ai na sa katar muro dej. Ke phenav tuke, dik. Phenav tuke, dik. Tu san stara panna kede 50 beršengi san. Konik či lea tu, sar kaj phenem angla kodo. Ke čo dad trail tusa, tu či trubusarda tu kaver rom, ke čo dad si čo rom. A šundan so phenav tuke, me či rimov tu, me či stramiv tu, phenav tuke sostar. Ke un interesant manuš san, sar si amenge čo vero, vai čo phral, vai so avel tuke kodo, o Aladin, unta nivo. Ka amari papuka, ka amari žuvlangi papuka aresel čo vero o Aladin. Vi tu san amenge sa kada unta nivo, ihr seid ein unta nivo Menschen. Menschen san kaj san unta nivo, unta nivo si kaj san tal amare papuča kaj Manuš san kaj či trubuv te rimov tume, ke rimome san tume još anda tumende andre. Rimome san tume još desar san, anda kodo phenav tumenge kažik. Me bešav ka mugo vorba, 400 betrachta, vera či sas ka mugo dat. 2000 betrachta, e vorba geli kada maj angle. Ankle anda či vorba avri, atunči o Rom naj khonik te maj phenel la, pa tute na ker tu dilo, na phandav če kan, na ker tu dilo, na phandav če kan, na phandav če kan, ašun so phenav tut kana, njanjo. Maj kača vorba, aj mudarav. Aj vi aramon mange katka komentare, kado Aladin, lesko šav. Gunoja san Aladin aj čo šav. Gunoja san aj či keres khanč, kotar aven, či keres khanč. Ašun akana so phenav tuke. Jo, sikaven kon si mugo phej, sikaven, sa jek phenen pal patret mugo phejake, dik so phenav tumenge kaj ramon, manga mange ertimos. Kodola patret te ethona pa mugo phej. Muk te hal le o Aladin, tho le tuke Aladin ando muj, kana kames te dikhes le, puter tuke Aladin, lašar tuke baro patreto pa mugo phej, tho les tuke ando kher, te avel tu vi kana has Frühstück kodo, vi kana has Mittag, vi kana has Abendessen, tho le tuke kodola patrets ande čo kher, po Facebook, hurav tu lenca, lašar tuke derz anda kodola patrets, tho le tuke ando muj, thon patreto so de tume kamen uninteressant. Ašun so phenav tuke, njanjo. Akana avela tuke live katar mugo pheja, vi katar e Nadja, vi katar e Iza, vi katar e Angelika, a njanjo akana tuke phenav. Akana š avel tuke live. Thol pe tuke akana mugo romni po live extra. Del če dades njanjo te hal. Thol pe tuke akana mugo romni po live ke me naj musaj te rimov tuke. Naj dosta ke žuvli san starapanna kaj ramil pe tute čo dad. Maj vi unter Niveau san, unter Niveau san ke čo dad si unter Niveau, unter Niveau san, maj phenav ek data, čo dad si unter Niveau manuš, čo dad si manuš tal amare papuča. Mugo papo kerda rom anda leste, numa leider č anklis anda leste kodo, mugo papo zumada te kerel rom anda čo dad o kažik, či kerda, avilo maškar amare rom, či šafujsarda, aj me phenav. Me phenav, te aven bahtale sa le betrachta, te si te phendem ek vorba duj maj but, manga mange ertimos karing le kaver žene, kaj si le rom le laše, le bahtale, le pačivale, le rom le divanoske, romale, mangav tume, den ka o kažik duma, ka rom, ka kado, o kažik, ka o romoro kako, phenen leske te thol pe pe solah, na te thol les le rom, vo te thol pe pe solah, atunči me manga mange lestar ertimos, so de či kerela kado, sako džes te thaman si te phenav kado, maj ek vorba. Akana si te thon pe tuke, njanjo, amare žuvla po live, si te den tume richtig so trubul pe. Či biris te ašavas le, či biris, sar o kažik si čarel peska ša. Či biris te ašavas le, amare žuvlan. Žuvla si muk te maren pe, muk te han pe anda kodo. Aven akana šparpale pe live. Katar mugo pheja, katar mugo romni. Sikavena lenge. Aj maj ek vorba si man, ašun Aladin so phenav tuke. Thodan tu po live, tu phenes mugo dadeske ke mugo dad si žungalo. Aj ašun so phenav tuke, aj čo šav akana ramol ke vampir mi atsov, ašun so phenav tuke. Aladin, dik tu maj anglal ande glinda. Dik tu maj anglal ande glinda, naj musaj te phenav če žungalo san, ke dikhle le rom če žungalo san, aj so miazos, dikhle le rom sosko žungalo manuš san, aj so miazos pe kodo live. Manga mange ertimos, žungali buči miazos muršeski, či kamav te phenav anda mugo muj. Ale, žungali buči miazol čo šoro muršeski, Aladin. Aj čo šav gažo, ašun tu, šavogoja, vaj raklogoja so san. Na tut andel romane dželi, ke gažo san, ža, mar tu le raklogenca, ža naš pala le raklogoj kada, či san rom aj šoha čhavesa. Aj Aladin phenav tuke, dik maj anglal parpale pala či zeja, maj anglal ande Anglia kote kaj san. Ke pe tute si bare bajuri. Jek džela, aj dujto džela si, Aladin. Či thol pe tuke mugo dad ande šereste te thos tu. Či thol pe tuke mugo dad po live. Ke či san varto, či san leske dosta rom. Či san leske dosta rom. Sas maj bare rom sar tu, aj či thoda pe lenge mugo dad po live. Apo tu. Anda kodo na gini ke mugo dad či thol pe tuke, ke prabaro rom san aj daras. Či thol pe tuke mugo dad po live, ke či san leske rom, či san leske varto, ke unter Niveau san. Unter Niveau san leske. Aj šavale, aven akanaš po live, na, po live, žan pe mugo Seite, dikhen akanaš, sar thava o video, sar o kažik o Marek thode le kažikos O Kaži kai o Marek thode le, phralalen man, o Kaži kai o Marek thode le Aladinos peske njepotos rigate. Rigate thode les kai pra mujoro kolo, kai sa le Romen primol. Aven akana, me kadala video si te thav andre. Ai phenav tuke, dikh, Njanjo, na mai an amare manushenge kai, amare manush kai mule amare nasvalimata. Phenes ke amende sas raka, anes mura baba ando divano? Anes mura baba ando divano? Phenes pa mure deako nasvalimos, phenes pa mure babako nasvalimos. Phenav tuke, Njanjo, na an amare manush kai mule, ke chi ame chi anas, phenav tuke, na an ke chi ame chi anas nasvalimata. Muk sar janel cho dad leke Zecuri, muk cho dad te sicharel tut. Ale, o manush kana na sichardo vi peske phurimata nai sichardo, ai vi mai angle del peske shaven kado, ai peske shan. Anda kodo san tume kasave gunoja. Anda kodo mukhav tumen ande pacha le Devleski, sa le manush, sar kai phendem kar angle, lashe, bahtale manush lakrisake, mangam mange iertimos, mangam mange iertimos katar o kako Lasho, katar o kako Batula, katar o kako Lola, kai andem lenge anav, lenge anava ando kako live. Nas ande varesoste, ma phendem o chachimos. Anda kodo mukhav tumen ande pacha, ai akana aven sa le videore andre. Ai dikh, mai ek vorba phenav tate ai mudarav. Si ek manush tumendar andal Chanjironi, na tumendar, amendar andal Chanjironi, ke tume rumunuri san. Amendar andal Chanjironi, katar mure nyamuri le Chanjironi, si ek manush kai phendea mange e historia le Kažikoski. Ai me si te thav kodola djeli, na pa but andre, anda kodo phenav tuke, Kažik, rande tu pa mende tele. Rande tu pa mende tele, ashundan so phendem tuke? Rande tu pa mende tele. Akanash avela tuke live katar muri romni plus katar mure pheja. Jo, tho mure dades ande shpita. Te aresel cho dad vi ande temnitsa, ashun, muro dad chi aresel ande shpita. Cho dad beshlo 30 bersh, o Aladin, andel temnitsi, temnitsari lo chi keres kanchi, ano romanesti del duma kanchi, gajo, khândo, muterdo. Aladin, kanchi chi san, ai nai muse te erimov tu, ke erimome san, vi chi aigene ka kodola kai thodes lenge parcha. Thode tu rigate, ai chi jinen tu. Vi, mangam mange iertimos te dav duma pal Roma andal Zabriki, vi le manush andal Zabriki, vi che kaver kai shude tu ke chi san manush unta nivo san, greatsa san lenge, vi che kaver kai shude tu, ai vi che kaver kai shude tu, anda kodo na tho tu pal kak, ke chi ek kak chi jinel tu, ke gunoi san, ai gajo san, anda kodo mukhav tumen ande pacha le Devleski. Anda kodo, shavale, mukhav tumen ande pacha le Devleski, o Del te sfintsol tumen.